muaj ib zaj story lossis ib zaj dab neeg qhia txog peb tug me nyuam npua thiab ib tug hma, the three little pigs and the big bad wolf. Peb coob leej ntau tus yeej tau nyeem zaj story no lawm thiab. Nyob rau zaj story kuv yuav tsis piav kom tag tab sis kuv yuav piav li no rau peb. Nyob rau zaj story no, thaum peb tug me nyuam npua ntawd loj hlob tuaj ces lawv yuav tsum tau mus nyob ntawd. Thaum lawv mus nyob lawm ces muaj ib tug hma uas nws nyiam noj npua lossis nyiam noj cov tsiaj ntawd. Yog li ntawd cov me nyuam npua no yuav tsum tau mus tsim lawv lub tsev, tsim lawv lub tsev kom khov es lawv mus nkaum hauv tsev lossis lawv mus nyob hauv tsev kom tus hma no txhob tom tau lawv. Es yog li thawj tug me nyuam npua nws mus ua nws lub tsev ces nws tseem muab cov quas nyab coj los ua xwb, nws muab straw coj los ua xwb. Ces thaum nws ua nws lub tsev ces thaum tus hma tuaj ces tus hma tuaj khob qhov rooj kom qhib es tus hma mus hauv es muab nws tom. Tab sis mas tus me nyuam npua tsis kam qhib, ces tus hma thiaj hais tias yog koj tsis kam qhib ces kuv yuav tshuab kom koj lub tsev kom vau kom tag, I'll blow your house down. Es yog li ntawd tus hma thiaj li tshuab nws lub tsev ces nws lub tsev cia li vau tag nrho, rau qhov lub tsev tsis khov, yog muab quas nyab ua xwb ces lub tsev vau. Ces tus me nyuam npua no ntshai, nws ntshai ces nws khiav mus nrog nws tus tij laug nyob, tus tij laug thib ob nyob. Ho tus tij laug thib ob nws ua nws lub tsev, nws xuas ntoo ua xwb, he used woods and sticks, nws siv ntoo coj los ua nws lub tsev. Nws lub tsev kuj khov lawm thiab, tab sis thaum tus hma tuaj khob qhov rooj, ces tus hma tias qhib qhov rooj kuv yuav los hauv tsev, yuav los tom nkawd ntag. Tab sis nws tsis kam qhib thiab, yog li tus hma thiaj koj tsis kam qhib ces kuv yuav tshuab koj lub tsev kom vau, I'll blow your house down. Es yog li nws tus hma thiaj li tshuab lub tsev, ces thaum tus hma siv zog tshuab lub tsev ces cov ntoo ntawd cia li vau tag, lub tsev cia li pob ces vau tag. Ces thaum ntawd nkawd ntshai, ob kwv tij ntshai, ob kwv tij khiav mus rau tus tij laug thib peb. Ces yog li nkawd thiaj mus nrog tus tij laug thib peb nyob. Tus tij laug thib peb nws ua nws lub tsev mas nws xuas cov xi mas lossis cov bricks ua xwb. Es yog li nws lub tsev nws ua tau nws lub tsev zoo thiab khov. Es yog li thaum nkawd khiav mus rau tom tus tij laug thib peb lub tsev ces nkawd mus nrog nyob ces thaum ntawd tus hma tuaj, tus hma tuaj tshuab tuaj khob qhov rooj hais tias yog kom lawv qhib qhov rooj nrog nws mus hauv, nws yuav muab lawv tom. Tab sis mas ntawm tus tij laug thib peb ntawd tsis kam qhib qhov rooj. Yog the big bad wolf said, I'll blow your house down, kuv yuav tshuab nej lub tsev kom nej lub tsev vau. Yog li tus hma thiaj li siv zog tshuab, nws tshuab zaum ib los tsis tau, zaum ob los tsis tau, zaum peb los tsis tau, ua tus hma cia li qaug zog tsis muaj pa pa tag. Tus hma thiaj ua tsis tau li cas. So the three little pigs were saved. Nws lub tsev khov, nws lub tsev yog xuas pob zeb lossis xuas bricks ua xwb, xuas xi mas ua xwb, ces the big bad wolf could not blow down the house. Tshuab tsis tau lub tsev kom vau. Peb lub neej ntseeg Vajtswv, nyob rau peb lub neej ntseeg Vajtswv, muaj tej cuab yeej uas yuav txhawb thiab txua peb lub neej. There are many building blocks that yuav pab txua peb lub neej ntseeg Vajtswv kom yuav khov, es dab ntxwg nyoog los yuav tuaj tshuab tsis vau. Teeb meem ntiaj teb kev ntxeev ntxeev los yuav tshuab tsis vau thiab yuav ua rau peb tsis vau nyob rau ntawm peb lub neej. Es muaj ntau yam cuab yeej nyob rau hauv peb lub neej ntawm txoj kev ntseeg yuav pab rau peb kom peb muaj lub neej ntseeg khov es tsis muaj ib yam yuav ua rau kom vau. Thomas à Kempis, Thomas à Kempis uas yog ib tug monk nyob rau cov Catholic Church, nws hais li no, nws hais tias lub tsev twg yog lub loj thiab dav dua, lub ntawd yuav tsum muaj cov cag cog tob dua. The loftier the building, the deeper must the foundations be laid. Yog koj lub tsev yog lub loj dua thiab lub dav dua mas koj yuav tsum cog kom haj yam tob, tus ncej haj yam tob. Koj lub qua tsev mas haj yam yuav tsum khov, es thaum twg muaj cua daj cua dub, muaj yam dab tsi tuaj raug los thiaj yuav tsis pob, thiaj yuav tsis puas, thiaj yuav tsis vau. Yeej tseeb tiag. Nyob rau peb lub neej hauv ntiaj teb no dab tsi tseem ceeb tshaj plaws rau peb? Peb txoj kev ntseeg. Peb txoj kev ntseeg. That is the most important thing rau peb lub neej. Es yog li ntawd peb yuav tsum nrhiav txhua yam cuab yeej los mus txua peb lub neej ntseeg, kom peb build tau peb lub neej ntseeg kom khov, tsis muaj ib yam yuav rhuav tau, tsis muaj ib yam yuav rhuav tau. Yog li tus ntseeg Vajtswv, nws yuav tsum muaj dab tsi nyob rau nws lub neej? Muaj dab tsi ua cov building blocks, muaj yam twg txua yus lub neej, yus lub neej thiaj khov? Muaj plaub qho kuv xav qhia rau peb hnub no. Nyob rau peb lub neej ntseeg peb yuav tsum muaj plaub yam no ua cov building blocks uas txua lossis build our lives as a Christian.